hmangaina tui le dawm taphot hi na vadung a nih. Chu vadunga pilhai chu kungkhut vadung kan tlung a, thulul vadung reng reng vadung kan tlung. Mi zawng naw ro, aw, mi zawng naw ro. Lungril ngaituona kan hang seng khan Pathienin mak takin thil a hung thaw a. Kan hung sie chun, hla sak le hi lai saw ringawt kha kan nuom naw a, tiin Pathien kha kan lo kar ve a, chutaka chun hi thil tam tak chu kan thaw thei a um naw a. Chu laia chun in renga in mawza bun ding kan hung chawi ve a um a. Chu chu tuhin chu ni nawng a ta nakie le. Chu le sweet khawm kan hung chawi pek cheu a. Chu chu sweet ruok hi chu a hmuna hin a hung hai po le, sem ning a ta, mawza kha chu in renga in lo chang kip dinga ka hang ngai a. Chu chu ka lo hril hmasa ni sien la. Chu chu tumna thaw pek te keini kan hung thaw khawm a ni naw a. Pathienin mana vana inthawk ni lo tu va mi chu hnuoia inthawka hung a nih. Maw, mana kha vana inthawkin a hung thla a. Amiruokchu Pathienin khawvel a siem hmasa tak ti ngei ti maw. Hun an zieka ei hmu ang khan Pathien khawvel a siem lai khan ruo la sur naw lei khan hnuoi suk hawng hnawngtu ding kha a la um naw a. Chuleiin chun hnuoia inthawkin daidaw suk hlak a ni kha. Maw, a kha ni tu va vawizana kan hung chawi chu. Vana inthawka mana hung thla ni lovin, hnuoia inthawka hnuoi suk hnawngtu ni dinga hung suk kha ni vawizana kan hung chawi chu. Ti kha. Maw, Pathienin hnuoia khan ruo la sur ngai naw leiin, hnuoia inthawkin daidaw naw nu ti kha. Aw. Tuihu an suk tira khan hnuoi kha suk hnawng hlak a nih, a ti ni kha. Leiin chun vawizana mi chu vana mi ni loin renga tam naw a chu, in mawza lo bun ding, lum taka in lo bun ding. Hi in pakna dingin hung puon var sin hai ti kha, hung sak ka ti. Hello, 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 hello. Send